Y cyfforddiad ymlaen tuag at Les Davies. Mae'n dipyn o frwydr, mae Davies yno. Davies yn aros ar ei draed, ond y chwiban wedi mynd. Na beth oedd brwydr, na beth oedd ergyd, ond bydd hi ddim yn cyfri. Angen I Gastell Nef ceisio dod mewn i'r gêm yma. Dyma'r union maen nhw'n neud hefyd. Gwych gan Chris Jones, oedd e'n heiddi mwy. Wrth I Gastell Nef fygwth eto. Prediad I mewn i'r cwrt yn ei ffif, a mae'n gicr Swatyn. Brian James, y dyfarnwr, yn pwyntio i'r Swatyn. Chad Bond oedd yn disgyn. Mae'n benderfyniad fawr. Chris Jones, mae'n bod yn agos, a fydd yn agosach nawr, mae yn og am Chris Jones, dim problem, ond mae yna problem I Bangor, mae Castell Nedd ar y blaen. Mae Les Davies eisiau dod o Bangor yn ôl mewn i'r gêm. Mae Les I mewn i'r cwrt, yr ergyd am y gol, mi oedd Jamie Reid ar y postyn pella hefyd, dwi ddim yn hapus o Les Davies. Morris, goff o cyrraedd honna, Les Davies yno, mae Les Davies wedi storio, bod y Forest am y bêl, nath e ddim cyrraedd y bêl, ond mae Les Davies wedi cyrraeddi, a mae'r bêl yn y rwyd, mae Bangor yn gyfartal. Les Davies yn disgyn, a mae Bangor yn parhau I ymosod, mae'n gyfle I Jamie Reid, mae'n gol I Jamie Reid. Jamie Reid, mae'r record